Angtong Ingti Kathar ke BJP kedunji ke mo CEM Tuliram Ronghang akehai, akeng pen damde aphu pen dam rong pu arni an avelo lake. Seta monit monor atum akeng pen damte ke neli laso asong pensi, laso asongsi dopo neli ke. Oh. Bo komatne aphu pen dam rong abang do pu tangte neliphan thanlo BJP dunpo apar ke. Oh. Lahelo neli puji pu abang. Lapen kanghon lason plengset ke kelak si chini neli ahokpetlo. Kelak angdeng si chethek un-e. Lasi bang pulo, kacheto le jongsi do pulo tangte, ining isipet pulo tangte un pu angthek ke lahelo. Kelak si chinine, lapen kithi kereng ji pherere, ahokpetlo. Lasi non sita nelitum vangbomlo, laso kachesong ke, nanglitum akengri an ke ni phokep ra nerkep lo, lapen West Karbi Anglong nelitum kapatang ke lake ni phlikep ra isi pensi patanglo. Lapen ahut pen mo ta chethanlo. Lapu damboi ahut ke chinine sita ajo mejang apor ahut ke kosonsi un-edetlo pu ta chepatha. Lasi la ke-un-edet athe abang lalo, ahokpet abang ke kosonsi ke-un-edet pulo tangte la ahirjumelo. Jongsi dambom ahut, chesongbom ahut, tovar along jok ta lamthe si ingki abang ta ave kosonte un-edetji ke. Tovar abang si sangkok pu lake. Lasi lahelo, anuttin anghu pen kebar ahirjume nangkipi, ha lahelo jakong lo. Ining kethe le dolo pulo tangte unlo pu. Lasi English atum ta lamthe ta pulo, faith can move mountain. Ining kethe le dolo pulo tangte inglong ta ingdoi unlo pu asonsi. Lasi lahelo, ining kethe, pirthe along kethe nangke ning kethelo. Lasi non laso kachesong along ta ilitum kadokave ta lake ning kethedun nangpo. Lapen kesung keboi alam ke nangtum ke dak ahoi alongsi dokoklo apot labang chinipo. Non ilitum Karbi Anglong arlo ilitum langdamlo pulo tangte dak Nilip ke la-an aphai chelakhalo pulo tangte ilitum aphai si ke-ong lang. Seta nangtum ahomosti pen Debokhet Deopani langdamlo pulo tangte lapen Bokajan langdamlo pulo tangte ilitum aphai ke jumpik di. Halapu Sukhanjan di, Sukhanjan, Bokajan lapen halapu Khatkhati nada langdamlo pulo tangte ilitum akhei atum inglong rat atum halapu hithi kulat hibi puke theklongle di, theklongle. Lapen halapu hithi longle dun sita arjabam dun sita pu arvi ar-e ere mo chelang-et sita Karbipi atum pini bikok ichot ke inut banghini anpar theklongle. Lason apirthe. Koson a-Karbi Anglong si kemandetlo ma, konatsi kelelo ma, konatsi tangdunlo ma ilitum. La census alam armu aphai alam ke aphrang mena thanbomlo, 1951 ningkan 1951. Halaso a census armu kalakha chelang damlo pulo tangte 100% angbong ke 96% ke ilitum monit dolang. Di, 96% pulo tangte 100 angbong, 100 amuluk angbong pen ke halaso ahut ke kechi kebe konat mana aso ke bangphli vet lang di. Bangphli vet lang. Anke non aphi aphi, 2011, 2011 a census an abang ke ilitum Karbi atum abang si bangphli ke bangphli vetlo pharo angbong pen. Pulo tangte achitim ta avedetlo. Lasi laso ateng si dambom lang. Laso ateng ilitum jongsi langdun phong, thangta pudunde chechak phong pulo tangte mo non ningkan 30 aphi ke lake ahok ahak si pulo ilitum akhei atum ke dak ke 25% do ma ave ma. Pharo angbong pen bang korap ta doji ma ave ma. Halaso arni nangleroklo pulo tangte itum ke ekhei ke chepathe un-elo lake. Itum ningje un-elo. Bang amen ingthan nang puta ningje un-elo. Bang aphan longle patta ingthan nang puta ningje un-elo. Itum aphan ingthan nang pusi bang ningje thupo lake. Di, non ke itum si ingthan nang pusi kaningje. Athema itum along jakong dolang di. Itum chesong unji pu ning kethe dolang apotsi itum ingthan nang pu ningjelo. Mo arnisi bang ta aphai nang-ongtanglo. Latum ta nangchesong unpo pulo tangte halaso arni ke itum aphan si ingthan nang pu bang nangpupo lake. Lahelo, lapen angthek ke chudak Sukhanjan along lo bodi, trading license kelang dam he. Karbi Anglong Autonomous Council along officers ranking atum, officer ranking atum. Arpu ta do, ajakong ta do, apindeng ta do di. La-an ajakong basi haradak trading license doma ave ma pu katarlip dam kedam. Areng sopop lo ke di. Tum methang amonit, emethang alongri ehem achatai ehem atikup along si areng sopo mane matha un ma. Tipo no ereng sopop ke. Ereng kesopop athe abang ke lahelo. Aphai ong nang kolo bang. Aphai ong nang lo aning kethe dokoklo. Ladak le komatsi kopi si nangpupo, laso aning kethe abang dokoklo. Lasi pirthe along ke aphai le itum kejumlo pulo tangte lake bang ke lake nanglangrop dovekpo lake. Chiri arong, thengpi arong along vangdong, arong jemso pen sitame mo arnisi ke laso achiri arong haivekpo lake. Lake kacharjuji athai si avelo. Haivekpo laso chiri arong ke. Lasi ilitum ta laso chiri arong iphu aplang along che-edong laso chiri arong ke itum chipujokje pulo tangte mo arnisi ke itum aphan ke nangchodetpo lake. Lasi non ta 2016 aningkan pen, 2016 aningkan pen bang konat mana keche kebe amen ingthan nang, ingthan nang, ingthan nang pu kachesong kehang kong. Pe ave, ri ave kachesong ta dolo. Karkum, kakonglong. Thoila iham ihum ta chesonglo. Rong asar atum cherap pak, abasapi cherap pak, mekar mithur atum cherap pak, armu kachejeng ko-an atum cheraplo. Seta council kachari anghoi along kangni atum elam nang-arjudorde, ephan ardi nangpipe. Lasi don atum rap atum pirthe along ke kachesong arpong kur lokle, jongsi itum ot thipthe pu a dedication ma chepaklang thipthe pulo tangte elam nang-arjudordelo. Ilitum ta nangvekji pu abang ke puthip nai. La-an jongsi chehang thekthe pulo tangte lake longlelo lake. Lapu hangkrang. Nangpi te nangpilo, nangpipe te nangpipelo pu abang chokche dei lake. Nangvekji, ajar abidi peno labang lo kachesong pu ke. Nangpi ingtungte pin aphansi papi ingtung nai mati di ho. Kroikre pin aphansi kapakroi nai. Non ta jo, itum alam ardi kipi kangtungte nai aphansi itum ardi papi nai. Lasi laso kachesong ke lake, arnisi nini kachesong kali, lapen ining thirthip nai, lapen laso kethir along ke rat det ta nangthir unthip nai. Kachiningri alam lahelo. Lasi non, laso kachesong along ke lahelo, laso kemang keplengji aphan, laso itum kopisi kemang ma, laso kemang keplengji aphan ke la ko-an alam kesolo la, ko-an ador kesolo la, ajat tame tudet nang. Tudet nangpo kali pulo tangte non la osomar akai ahut pilo manpo ke. Lasi chubedan neli pulo, jongsi non ilitum a-ovele, laso kemang pachunche pulo tangte, osomar amahang kapathek ta, mo arnisi pasung nang pusi, amahang kapathek ateng man dei.